Ih, pusing. Beta jatah. Kamu seng main? Seng main, ya, usah lah. Cari kematan. Main lai. Awas, Cici. Bagus, asa. Sorry. Sayang. Pas tidak perlu. Coba kita cuma berdiri, berdiri. Mungkin saja. Barang di Surabaya cuma barapa puluh ribu sa. Tu bali mahal-mahal. Malah 60 ribu. Ini barang ini kaki ini. Yang biasa punya, kalau yang mahal itu kan yang Canon punya. Ada yang Canon punya untuk memang kamera itu. Ini kan memang untuk HP. Di sini kan 100 lebih, 200 kan. Ada cuma 60 kan. Bali Surabaya, beta bali Surabaya begini, deng beta bali yang tongkis yang akang sadiki basar tu jua. Panjang. Berapa? 80 kan? Astaga, ya. Ini sih pasti ini beta suka tuh. Ayo. Terlalu halus deh, bro. Bagus sih. Ya, itu bagus daripada laki-laki, kayaknya dia lebih semangat ya, Pak. Biasa main. Iya. Ot. Iya. Itu siapa? Ayo, sini. Kuat boleh, kalau suara saya kuat.